yang kisa nasiga de. Tamong kha sadi. Bahain ka sagra de. Tamono sanani ani kuno sana kuri. Okpa nang haiselano mane ani life nosto ongkha. Kupunyok takla shika nosto nongkha ne. Nang le mokolok tubi phaliana na. Abon baganya mokol nuk tutuibo kuri shuk ke tongan. Hai tamo khlai pheka oburoi. Angle haino haisima tongle. Tebu se tini sidrama haima tongo. Nukhata tabule bahain angka sagra ti. O Bhagavan tabuk tamo hini sajao nai. Tamo ba khai pheka. Ba nong ba naithuk suka bele. Nini yathingni gugara som o lamani siminu khonai pheka bele ang. Tamohon tewi samti kok atha patar salanono sainaila. Tamo bo hini sajaklang jayase sajakna. Tamong sini tabuk tamo hini bani nai mangka kaisa idea. Nini mokol se salni pohor hai nung buskango phaikeno ani mokol se nugi angoi thango. Tamhoni samak lakhe nangabo tesia sala akol kuri angka kutung angka hor makokta na. Ani kepal se khaju tele nang bai tongmang lakha. Ongkha kok kisa tui noko thana ta hindi. Oyang ani bukraju khana ka hangke kali mata busa mane haike busawano. Oni ni sosuma gul bai mokol phyogi naiti an bukhane kalar jak nugya nang ha nugya. Akol kuri brui bukhane kalar ri ba rakkos hai so intong sible rakkos hai. Abona ang hinta buri ba tini buini sai bara ta masuk salni pohor hai ongoi tongkha hini. Nini akol kuri tomu ang bosyu naikena nono ba wasila nai. Khanaga de ti kisa tubi pheke de ti kang suka. Nang hai borok le makhang nuk keno kamda ki manu tam borok ni ja. Akol kuri buri berai phaise ti kisa di phaidi himani le koksu kotor. Akong tini logi taita mananga chadi mukhi chanai da mukhi. Kubida chanai sinandi. Nini buku bisini tija sore ke saka di tabu. Aw sore kha dati thangi sinamui di. Sore khana bule tabu. Hungke atunya nunggai nini okoli jano thandar khadi. Sanai borok haile thingno saka. Buma 12 mon te busa 13 mon himani kokle thikse. Nini buku ga ati kauro musangya tangi ati kauro sa. Nung te waisa ati kok sati nono bonai kina ang tamo khai. Nung hai borok jikoni buku go ati kok pura perfect musang soko nung ati kok sawi. Nung tamo joli ditong hai re nung ba tamo kok kisa no ba asuk joli. Nung ani joli mano nusnugya ko. Hai re Bhagavan ang sinia ke nono. In dunia ni borok ke basinigalak nono. Nung ano busima pakai nung ano tini ati kok khnari tonggu. Tabugla ang sika nin bukhawa an pakai kono hamsak ma kuri kya hne. Tabugla ani ya piri ulata ipinano nang sinai. Hayako. Are kok yano kok hini wala tamono ko thana nai tong. Angka asok kisa pai joli laike bahai ke songsar khlai tonglai nai sing. Nase nang promise khadi dini nisime ani kok khnai soli nai hine. Kubai kaisa kok sai khnare ono no. Borong ni jibono compromise nango. Compromise kri khe jibono age barong maya tei nung kono dino khushi ke tongoi maya. Kok gono tongo ya kaisa bai ya khorop maya. Abo haino songsar jibono bo kaisa bai ongya. Kuni ya pri thansa hingkese songsar naithok ongo. Kokle thikno nung samani ang puchikha tabukle.